naftara am yaqulu adakah mereka mengatakan am yaqulu adakah am ni asalnya huruf istifham ya kan? Am. Hafiz, al-makna al-haqiqi li am lil istifham. Okey. Man yal'am? Anta am huwa? Engkau atau hendak? Okey. Atau mana dia atau? Am yaquluna iftarah? Adakah mereka mengatakan iftara? Man iftarahu? Iftara, ikhtalaqa, mana sama? Sebab disebut, tapi kita tak guna dalam istilah hadis al-hadithul muftara. Tak. Kita nak al-hadithul mukhtalaq atau hadis pun al-mawdu'. Dalam ulumul hadis kita guna perkataan apa? Kita tak guna perkataan al-hadithul muftara. Kita guna apa? Al-hadithul mukhtalaq atau hadithul mawdu'. Ad-dhamiru, dhamir, mana dhamir? Ad-dhamiru, mengapa dia tak situ? Ad-dhamiru, makna tu alif lam lil ahdi dhihni, balik kepada sebelumnya. Mana dhamir sini? Ad-dhamiru ya'udu li kuffari Quraisyin. Ad-dhamiru, dhamir di sini ya'udu, kembali, li kuffarin Quraisy, li kuffari Quraisyin, bagi kafir Quraisy. Dhamir yang mana satu, Hafiz? Dhamir mana? Dhamir hum. Yaquluna fi'lun mudhari'un marfu'un wa 'alamat raf'i madha? Wa 'alamat raf'i madha? An-nun li'annahu minal af'alil khamsah. Okey, mana yaquluna apa? Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu hum. Jadi dhamir hum tu pada yaqulun, dhamir hum tadi. Ad-dhamiru ya'udu li kuffari Quraisy, kembali kepada kafir Quraisy. Wa am, dan am, dan adapun am. Nah, sini am tadi bukan makna hakiki dia. Ham makna hakikinya man yal'am anta am huwa? Siapa yang bermain? Engkau atau dia? Makna dia a atau am, makna dia a atau. Qul adh-dhakaraini harrama amil. Allah sebut qul adh-dhakaraini harrama amil unthayain. Qul harrama, mana am, mana am tu? A ataupun, mana asal am ataupun. Tapi sini dia kata am bi makna bal, bi makna bal. Bimakna bal, makna apa? Makna bahkan. Wal hamzatu, wal hamzah, dan hamzah. Bimakna bal, ay bal ayaqulu. Am tadi bimakna bal dan hamzah. Hamzah mana? Istifham. Mana istifham. Bal ayaqulul musyrikuna, bahkan adakah berkata orang musyrikin ikhtalaqa Muhammad. Ini jumlah apa? Maqulatul qaul. Bal ayaqulul musyrikuna ikhtalaqa Muhammadun, mereka-reka Muhammad Al-Quran. Waftarahu, dan dia mereka-rekanya min tilqai, daripada tilqai nafsihi, makna daripada dirinya sendiri. La,
Jawab dia la. Tidak. Laisal amru, tidaklah perkara kama yadda'un, seperti mereka dakwah. Jadi mereka kata apa? Mereka kata Muhammad dia reka cuaan sendiri, dan mereka pun tahu dakwaan mereka itu dusta. Sebab apa? Mereka pun tahu dakwaan mereka dusta. Sebab apa? Am yaquluna iftara, bahkan mereka berkata iftar. Okey. Bahkan mereka berkata Muhammad yang ciptakan diri Quran. Am yaquluna iftara, mereka pun tahu dakwah mereka bohong. Sebab apa? Sebab Rasulullah SAW pertama apa? Sebab tu hikmah Allah jadikan Rasulullah ni apa? Dia apa? Okey, seorang ummi, dia tidak pandai membaca dan tak pandai menulis. Sebab Rasulullah bukan belajar. Rasulullah tak belajar. Rasulullah tak belajar. Tak belajar membaca, tak belajar menulis. Sebab itu Rasulun Nabiyil Ummi. Rasul An-Nabiyil Ummi. Kita sebut perkataan ummi ni apa? Makna dia bersifat keibuan. Mengapa bersifat keibuan? Kerana perempuan memang tak belajar sekolah, tak pandai menulis, tak pandai membaca sebab di rumah. Okey. Jadi mereka pun tahu, kata mereka Muhammad buat sendiri itu, tuduhan mereka itu tuduhan dusta. Sebab mereka tahu Rasulullah tak pandai membaca, tak pandai menulis. Mereka menjadi sanksi dia tak pandai membaca, tak pandai menulis. Jadi kalau dia reka sendiri, dia ambil dari mana? Okey. Am yaquluna iftara, bahkan mereka mengatakan mereka reka sendiri. Sebab Allah sebut apa? Allah sebut dalam Quran, fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Fa innahum la yukadzibunaka, fa innahum la yukadzibunaka, maka sesungguhnya wahai Muhammad, la yukadzibunaka, mereka tidak mendustakan kamu. Tidak. Bahkan dia digelar Al-Amin. Laqad Allah Subhanahu Quran. Rasulullah, laqad labistu fikum umra, aku telah bersama kamu umur aku daripada baru lahir sampai umur 40 tahun. Rasulullah bersama orang Quraisy, dan mereka sendiri bagi gelaran dia apa? Bukan orang lain bagi gelaran. Siapa bagi gelaran Al-Amin pada dia? Al-Amin. Orang Quraisy sendiri beri gelaran Al-Amin kepada Rasulullah. Huwal Amin. Sebab apa? Ma jarrabna al-kadhiba minhu qat. Ini pengakuan Abu Sufyan di hadapan Hercules, raja maharaja Rom, Byzantine Timur waktu itu, yang berpusat di Baitul Maqdis di Syam. Ma jarrabna minhul kadhib qat. Kami tidak pernah mendapati dia berdusta, berbohong sama sekali. Tak pernah sepanjang hidupnya dengan kami dia berbohong. Macam ustaz lah. Ustaz sepanjang hidup ustaz tak pernah sekali pun ustaz berbohong. Sepanjang hidup ustaz tak pernah sekali berbohong. Sebab apa? Sebab ustaz banyak kali bohong. Limadha Ibrahim, ustaz tak pernah sekali berbohong sebab banyak kali ustaz bohong. Okey, tapi Abu Sufyan berkata kepada Hercules, ma jarrabna, kami tidak pernah mendapati minhul kadhib qat, tidak pernah kami mendapat dia berdusta. Sebab tu Allah sebut
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون. فإنهم, maka sesungguhnya wahai Muhammad, la yukadzibunak, mereka bukan mendustakan engkau. Engkau tetap al-amin di jiwa mereka, biarpun lidah mereka mengatakan engkau itu pendusta. Di jiwa mereka tetap mengatakan engkau itu al-amin, orang yang jujur. Allah sebut, fa innahum la yukadzibunak, mereka tak dustakan engkau wahai Muhammad. Allah sebut. Okey. Walakin, tetapi mereka menentang ayat-ayat Allah yang mengajak mereka kembali kepada ubudiyah kepada Allah. Itu mereka tentang kau. Sedangkan Rasulullah, sewaktu dia sebelum dilantik sebagai Rasul, orang tak pernah pertikai perbuatannya. Dia bersendirian di Gua Hira, orang tak pertikai. Dia beribadat, orang tak pertikai. Semua puji dia, puji Rasulullah, sayang Rasulullah. Tapi mengapa apabila dia kumpulkan kaum dia, ya Bani Ka'ab bin Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar, wahai Bani Ka'ab bin Lu'ay, selamatkanlah diri kamu pada neraka. Kehidupan kamu sekarang, cara hidup kamu sekarang, sistem hidup kamu sekarang akan menyebabkan kamu terjun ke neraka. Ya Bani Ka'ab bin Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar. Ya Bani Abdul Manaf, wahai keturunan Bani Abdul Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, selamatkanlah diri kamu daripada api neraka. Kehidupan kamu, cara hidup kamu, sistem kamu, cara berfikir kamu sekarang tidak akan menyelamatkan kamu pada neraka. Ya Bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, wahai Bani Hashim, selamatkanlah diri kamu pada neraka. Cara hidup kamu, sistem hidup kamu, cara berfikir kamu, kepercayaan kamu, keyakinan kamu akan menyebabkan kamu terjun ke neraka. Ya Bani Abdul Muttalib, wahai Bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, wahai Bani Abdul Muttalib, selamatkanlah diri kamu dari neraka. Cara hidup kamu sekarang, cara berfikir kamu sekarang, keyakinan kamu sekarang, sistem kamu sekarang akan menyebabkan kamu terjun ke dalam neraka. Okey, waktu dia mengajak kaum dia kembali ke hidupan semarak, waktulah mereka menentangnya. Faham tak? Saya nak tengok mengapa sedangkan dulu mereka sembah berhala, dia tak sembah berhala, mereka tak kacau dia, bahkan puji dia. Dia beribadat kepada Allah di Gua Hira, bertafakur. Rasulullah tak pernah sembah berhala, sebab dia berada di atas agama Nabi Ibrahim sebelum dilantik sebagai Rasul. Dia tak sembah berhala, biarpun berhala di sekeliling Kaabah. Rasulullah tak pernah minum arak, biarpun kaum dia minum arak, tak pernah berjudi semua. Dan mereka tak petikai dia langsung betul, biarpun kehidupan dia tak sama dengan kehidupan mereka. Sebab apa? Sebab ini dalam hidup kita ingat ya, kita ada dua istilah. Kita menjadi seorang yang saleh, yang baik. Kita saleh, kita baik, orang akan sayang kita, orang akan sanjung kita, dan tidak ada siapa pun nak lawan kita ketika jadi orang saleh. Kita pergi masjid, solat berjemaah, habis solat berzikir, baca Quran, kemudian balik baca Quran, kemudian tidur, bangun tengah malam tahajud, esok bangun solat subuh pergi berjemaah. Okey, baca Quran, semua orang kata baiknya orang ni, bagusnya orang ni. 5 waktu di masjid, selepas solat baca Quran, tengah malam bangun tahajud. Waktu tu orang tak lawan, orang suka, orang sanjung.
Tapi apabila dia menjadi muslih, waktu itulah dia akan ditentang. Waktu itulah dia akan dibenci. Waktu itulah dia akan dilawan. Apabila menjadi seorang saleh wa muslih, baik pada dirinya dan dia nak membaiki orang lain. Dia tengok, dia pergi ke masjid, tiba-tiba salat berjarak. Ini bukan sunnah Rasulullah, waktu dia dibenci. Waktu dia akan dibenci. Ini bukan sunnah Rasulullah, dia akan dibenci. Faham tak? Sebab dia nak membawa kebaikan. Okey, sebab Nabi Syuaib kata, in uridu illa al-islah mastata'tu. Aku yang kamu lawan sebab tu. Qalu ya Syuaib, apa? Qad kunta fina marjuwan qabla hada. Qad kunta fina marjuwan. Qalu ya Syuaib qad kunta fina marjuwan qabla hada. Mereka berkata, wahai Syuaib, sedangkan engkau suatu ketika dulu, engkaulah harapan kami untuk memimpin kaum kita ini. Kunta marjuwan, kebaikan engkau, kesalehan engkau, kejujuran engkau, budi pekerti kau, akhlak engkau, kemuliaan engkau, engkau harapan kami untuk memimpin kami. Tiba-tiba engkau mencabar sistem kehidupan kami. Sebab tu dia kata, in uridu illa, bukan disebut salah, in uridu illa al-islah, untuk membaiki diriku, bukan untuk diriku, untuk kita semua. Aku nak semua kita selamat. Wa ma taufiqi illa billah. Ini bedanya. Beza antara salih dan muslih. Sebab dia nak membaiki, situlah dia ditentang, situlah dia dicaci. Faham tak? Ini beza muslih. Sebab seorang muslih, dia akan mencabar semua kebatilan di depan mata dia. Orang soleh, dia diam saja. Tak, biarlah, nanti aku malas sebab bergaduh dengan orang baik kan. Kalau aku bising nanti malas sebab bising di masjid, bergaduh lagi kita orang masjid. Sudah tak ramai datang masjid, kalau aku bising, ikut sajalah. Hati baik kan, tapi jahil. Hati baik tapi jahil. Faham tu? Ini faham tu? Beza. Okey. Sebab tu orang akan sanjung kita. Orang akan puji kita. Kita cakap bab-bab. Kita mestilah ikhlas dalam perbuatan kita. Kita mesti jujur dalam keluarga kita. Okey. Ibu-ibu jaga anak-anak ya. Okey, orang akan suka cakap tentang kekeluargaan. Tapi apabila kita cakap tentang apa? Macam mana di depan masjid boleh ada kedai loteri? Situ orang tercabar. Sebab itu perkataan islah. Bagaimana kamu boleh benarkan orang Islam masuk kedai judi? Itu perkataan islah. Bagaimana kamu benarkan orang Islam jual arak di kedai, di pasar raya? Itu perkataan islah. Situ akan dibenci. Situ akan dicaci. Rasulullah bila mereka berkata begini, am yaquluna iftara. Okey. Am yaquluna iftara. Adakah bahkan mereka berkata Muhammad mereka, sedangkan selama ini Abu Sufyan pemimpin orang Quraisy sebut ma jarrabna al-kadhiba minhu qat, kami tak pernah mendapati dia berdusta sedikit pun. Jelas tu? Faham tu? Sebab tu ini bezanya antara orang yang saleh dengan muslih. Saleh wa muslih, ini beza. Boleh? Imam Hasan Al-Banna rahimahullah, dia seorang yang saleh. Kita baca maksurat, siapa susun? Dia yang susun, Imam Hasan Al-Banna. Kita baca maksurat tu yang kita baca tiap pagi tiap petang tu, dia susun pada hadis Nabi. Dia kumpulkan berapa tarikat tu, dia kumpul, dia cari hadis apa yang berdasarkan hadis. Sebab tu sebut al-maksurat. Zikir ini berdasarkan hadis. Dia susun untuk kita zikir. Dia buat apa? Wasiat apa? Wasiat hasanah apa? Untuk kebaikan kita. Kalau semata-mata dia ajar kita berzikir, beribadat, dia takkan dibunuh. Tapi sebab apa?
Mengapa Imam Hasan Ahmad dibunuh? Sebab dia seorang muslih. Mengapa dia dibunuh? Sebab dia seorang muslih. Wa huwa salihun wa muslih. Islah dia menyebabkan dia dibunuh. Islah mereka lah menyebabkan para ulama mati di tali gantung. Islah mereka lah menyebabkan para ulama meringkuk dalam penjara. Faham tu? Boleh. Sebab tu orang Quraisy, am yaquluna iftarah, adakah mereka bahkan bal mereka berkata dia mereka. Sebab apa? Sebab Rasulullah mencabar. Sebab tu orang Arab ini cukup faham makna la ilaha illallah. Sebab tu apa Rasulullah sebut? Apa? Ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ayyuhan nas, seluruh manusia. Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. Sebutlah kamu la ilaha illallah. Dan orang Arab Quraisy waktu itu sangat-sangat memahami makna perkataan la ilaha illallah. Kita tengok tadi kita bahas masalah makna perkataan Rabb saja. Macam dalam bahasa Arab Ar-Rabbun bala alaihi suqlabani wa man balat alaihi as-sa'alibu wa faqad dhalla man yabul as-sa'ali balat alaihi sa'alibu. Okey. Jadi apabila Rasulullah sebut begitu, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah. Wahai manusia, sebutlah la ilaha illallah. Kalau kita biasalah, sebutlah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dia sebut la ilaha illallah. Dia jujur, dia benar, sebut saja. Dia soleh kan? Tapi ni apabila disebut ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah, bukan lagi perkataan seorang yang saleh, Muhammad Al-Amin As-Salih As-Sadiq yang mereka kenali sama ini. Waktu itu mereka melihat dia bukan Muhammad yang benar, yang jujur, yang baik pekertinya, yang baik akhlaknya, yang memuliakan orang lain, bukan lagi. Sebab tu mereka melihat apa? Sebab tu apa jawaban mereka? Idzan yuqatilukal arab wal ajam. Kalau begitu wahai Muhammad, engkau nescaya akan diperangi oleh orang Arab dan bukan Arab, semua perangi engkau. Sebab apa? Sebab seruan la ilaha illallah adalah seruan islah. Tukar sistem pentadbiran kamu, tukar sistem kehidupan kamu, tukar sistem ekonomi kamu. Daripada golongan kaya bertambah kaya, golongan miskin bertambah kaya dengan sistem riba kamu, tukar kepada sistem ekonomi yang Allah ridai. Jadi siapa sanggup begitu? Tukar kezaliman permintaan kamu, tukar semua. Rakyat hidup kemiskinan, sedangkan pemimpin hidup dengan penuh kemewahan. Tukar begitu. Tukar sistem hidup. Daripada raja yang ada kasta yang lebih tinggi menjadi hidup sama dengan rakyat. Islam nak begitu. Raja dengan rakyat sama martabat dia di sisi syarak. Sebab tu Sayyidina Umar apa? Dia tidur di mana? Bawah pokok kurma. Faham tu? Oleh tu. Sebab tu dia ada pesan solah dan islah. Ayo. Am yaquluna iftara bal huwal haqqu min rabbik. Adakah mereka mengatakan merekanya bahkan huwal haqqu min rabbik, ia Al-Quran ini al-haq, kebenaran, min rabbika, daripada Tuhanmu, Tuhan engkau wahai Muhammad. Ai bal huwal qaulul haqq, bahkan ia adalah perkataan yang benar, wal kalamus sidqu, dan kalam yang perkataan yang benar, al munazzalu min rabbik, yang diturunkan daripada Tuhanmu. Qala al-Baydawi, maka berkata Imam al-Baydawi, asyara awalan, memberi isyarat pertama sekali, ila i'jazihi, kepada i'jazah mukjizat Al-Quran, keindahan bahasa Al-Quran. Mula dengan apa? Alif Lam Mim. Apa makna dia? Allah wallahu a'lam bimuradihi. Biarpun setengah ulama apa? Kita kata ayat ini kita serahkan makna pada Allah. Biarpun setengah ulama tafsirkan alif
Allah, lam Jibril, mim Muhammad, alif Allah, daripada Allah kepada Jibril kepada Muhammad. Faham tu? Quran ni pada Allah kepada Jibril kepada Muhammad. Dia kata alif tu Allah, lam tu Jibril, mim tu Muhammad. Tapi jumhur ulama tafsir alif lam mim wallahu a'lamu bi muradihi. I'jaz min i'jazil Quran, daripada keindahan Quran. Mak dia disusun daripada perkataan Arab. Faham tu? Okey. Summa rattaba alaihi, kemudian rattaba alaihi, menyusun ke atasnya. Atas tadi, ke atas i'jaz dia, annahu sungguh ia Quran tanzilun min rabbil alamin, diturunkan daripada Rabb al-alamin. Apa nama Rabb? Apa nama Rabb? Sebab tu kita kata, kita belajar tadi kan mana Rabb kan? Mana Rabb kan? Sebab tu kita kata pembahagian tauhid oleh golongan Wahabi, tauhid rububiyah uluhiyah, itu satu kebatilan, sama ada segi bahasa ataupun di segi syarak. Sebab apa? Itu sebab apa? Sebab Ar-Rabb di segi bahasa Arab juga merujuk pada al-ilah. Kita baca tadi apa? Syair dia apa? Qala syair, waktu jahiliah. Ar-Rabbun, okey, yabulu alaihi su'laban wa qad dhalla man balat alaihi ta'alibu. Dia sediakan barang-barang dia semua nak pergi sembah berhalanya. Orang Arab ni berhala. Tiba-tiba dia tengok apa? Dia tengok di atas kepala berhala dia ada apa? Bekas kencing musang jantan. Musang jantan kencing. Nampak musang jantan. Dia pun sebut Arabbun. Rabbkah ini? Rabbkah makna ama'budun. Adakah ama'luhun? Adakah yang disembah? Al-ilah mana makluh yang disembah? Makna la ilaha illallah, tidak ada Tuhan disembah. Uluhiyah mana disembah. Jadi Arabbun mana apa? Ama'budun. Adakah yang disembah itu? Arabbun, adakah yang disembah? Musang jantan boleh kencing atas kepala dia. Laqad dhalla man balat al-sa'alibu. Hina sungguh orang yang siapa? Musang boleh kencing atas kepala, bukan di kaki, di atas kepala lagi pergi kencing. Sini kita kata apa? Perkataan Arab Rabbun juga merujuk pada al-ilah. Faham tu? Rabbun juga merujuk pada al-ilah. Sebab tu tiba-tiba lagi ini tauhid rububiyah uluhiyah, satu kebatilan di segi bahasa. Apatah lagi Quran juga membatilkan. Quran pun kata pembahagian batil. Sebab tu kata siapa yang percaya pegang tauhid ini bahagi pada rububiyah uluhiyah bertentangan, dia berpegang satu keyakinan bertentangan Quran. Firaun dia dakwa apa? Quran sebut. Ini segi bahasa ya. Segi bahasa pun salah, segi syarak apa? Allah sebut apa? Allah sebut apa? Qala ana rabbukumul a'la. Maka berkatalah Firaun, akulah rabbukum, Rabb kamu. Rabb, dia dakwa dia Rabb. Kemudian ayat lain, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Maka berkata Firaun, sekiranya wahai engkau Musa, engkau mencari ilah selain daripada aku. Firaun mengaku Rabb, dia juga mengaku dia ilah. Faham tak? Sebab tu syirik pada rububiyah berarti syirik pada uluhiyah, syirik pada uluhiyah berarti syirik pada rububiyah. Tauhid rububiyah berarti tauhid uluhiyah. Tidak ada perbezaannya. Siapa mengatakan ada perbezaan rububiyah uluhiyah, berarti dia mengingkari Al-Quran. Jelas? Allah sebut, Allah sama. Firaun sebut, qala ana rabbukumul a'la. Firaun kata, akulah Rabb. Allah ceritakan perkataan Firaun gunakan. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi. Maka berkatalah Firaun, sekiranya engkau mencari ilah, ma'bud, tak ada Rabb. Qala ana rabbukumul a'la. Sebab tu mereka kata makna Rabb ni al-Khaliq, mencipta. Makna Rabb bukan mencipta. Adakah makna mencipta? Tak ada kan? Tak. Tapi kita berkata Allah Rabbul Alamin, mana? Makna masuklah sebab dia Rabb, ilah dialah mencipta segala-galanya. Sebab makna Rabb al-Mudabbir, asal daripada tarbiyah. Rabb daripada tarbiyah, menjaga dan memelihara. Okey. Yang tak apa ni panjang, nanti akidah disebut. Sebab kita, sebab tu kena belajar. Memang mudah faham. Aku belajar ustaz, tauhid uluhiyah rububiyah ni mudah faham betul. Tak macam tauhid apa?
Sifat 20 ni susah nak faham. Sebab tak mau belajar. Itu kasar mudah. Sebab tak mau belajar. Faham tak? Tengok, benda tu biar mudah tapi bertentangan Al-Quran. Samalah orang tasawuf. Tasawuf sesat Mudah aku belajar. Mudah aku belajar. Nak sembahyang tak payahlah pergi masjid. Cukup dalam hati. Memang mudah tapi sesat. Memang mudah tapi sesat. Okey. Wa qarrara dhalika bi nafyi ar-rayb anhu. Kam baqiya? Dah khalas? 10 daqiq. Ayo. Ana nuwasil. Wa qarrara, dan mengukuhkan zalika itu apa? Itu turunnya Al-Quran daripada Rabbil Alamin bi nafyi ar-rayb anhu, dengan dinafikan keraguan tentangnya. Summa adraba berpindah. Mana? Sebab kita sebut bal harful idrabi. Kalau kita i'rab bal harful idrabi mabni ala sukun la mahal min al-i'rab. Kalau i'rab bal ni apa? Harfun lil idrabi ataupun harful idrabi mabni sukun la mahal i'rab. Makna dia berpindah an dzalika, daripada itu. Quran ini daripada Allah, tidak syak padanya. Okey. Ila ma yaqulu, kepada apa yaqulu, berkata dengannya orang Quraisy fihi, padanya, pada Al-Quran. Ala khilafi dzalik, atas bersalah dengan itu. Bersalah dengan itu apa? Itu yang Allah sebut kebenaran. Makna kata-kata mereka penuh dengan pendustaan, kata-kata mereka penuh dengan kebatilan. Ingkaran lahu. Hafiz, kaifa nubi ingkaran? Hafiz, ingkaran maf'ul li ajli, ingkaran lahu wa ta'ajjuban minhu, dan ta'ajjub daripadanya. Summa bayyana maqsuda min indzali, menerangkan tujuan daripada diturunkannya. Tujuan diturunkan Quran. Nanti kita tengok apa tujuan diturunkan Quran ni. Adakah semata-mata untuk dibaca? Adakah semata untuk dihafal? Nanti. Sebab tu kita tengok apa? Jadi ingkaran lahu wa ta'ajjuban lahu. Ta'ajjub betul dengan sifat orang Quraisy ni. Macam mana mereka boleh kata apa? Am yaquluna tara Muhammad reka, sebab Rasulullah ni dia tak pandai membaca. Sampai wafat Rasulullah tak pandai baca ya. Okey, sampai wafat di Madinah pun, waktu Madinah Rasulullah tak pandai baca, tak pandai membaca, tak pandai menulis, membaca tak pandai. Sebab tu kita tengok waktu mana? Waktu perjanjian Hudaybiyah ataupun Sulhul Hudaybiyah. Nanti kita lihat sirah. Sulhul perjanjian Hudaybiyah. Okey, jadi mana? Waktu itu siapa wakil musyrikin Mekah? Suhail bin Amru. Okey, buat perjanjian. Jadi tulislah. Siapa tulis? Diriwayatkan Sayyidina penulis. Okey. Hadza ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah. Hadza, inilah, ma qada alaihi, apa yang diputuskan, hasil perbincangan, Muhammadur Rasulullah, Muhammad pesuruh Allah. Situ Suhail bin Amru dibantah. Dia kata, wallahi law kunna na'lamu annaka Rasulullah, demi Allah, kalaulah kami meyakini, mana mengetahui na'lamu, kami meyakini ilmu yufidu ilmu, mana yakin. Law kunna na'lamu, sekiranya kami meyakini engkau ini Rasulullah, ma sadadnaka 'anil bait, nescaya kami tak menghalang engkau daripada memasuki Baitullah, Kaabah, untuk mengerjakan umrah. Sebab Rasulullah waktu itu dia nak pergi mengerjakan umrah selepas dia mimpi apa? Laqad sadaqallahu rasul ru'ya bil haqq la tadkhulanna masjidil haram. Itu kan? Okey. Jadi dia kata, kalaulah kami, nescaya apa? Wa ma qatalnaka, dan nescaya kami tidak akan memerangimu kalau kami yakin kau Rasulullah. Walakin uktub Muhammad bin Abdullah, tulis Muhammad bin Abdullah, tulis. Mereka tak mau. Perkataan dia qada, inilah diputuskan oleh Muhammad Rasulullah. Suhail bin Amr kata,
Jadi Suhail tak setuju. Suhail tak setuju. Jadi Rasulullah pun sebut kepada apa? Sayyidina Ali. Inni la Rasulullah wa in kadzabtumuni. Okey. Inni la Rasulullah wa in kadzabtumuni. Sesungguhnya aku ini pesuruh Allah. Allah utuskan aku biarpun kamu dustakan aku. Uktub Muhammadur Rasulullah. Tulis Muhammad, tulislah, biarlah kamu dustalah, tulislah Muhammad bin Abdullah. Jadi Rasulullah suruh siapa? Dalam riwayat Imam Muslim, Rasulullah suruh Sayyidina Ali. Imiha, padam Sayyidina Ali. Padam Ali. Sebab Rasulullah tak tahu di mana. Sebab Rasulullah tak tahu macam imiha. Jadi Ali kata apa? Wallahi, demi Allah, la amhuha, aku tak mau padam. Nak suruh aku padam, kata Rasulullah, sedangkan kau Rasulullah. Rasulullah sebut imhiha. Ali padam, kata Rasulullah padam. Apa Ali sebut? Apa Ali sebut? Wallahi, demi Allah, la amhuha, aku tak mau padam, kata Rasulullah. Sini kita kata Rasulullah suruh Sayyidina Ali buat apa? Padam. Sepatutnya Sayyidina Ali apa? Kena tak? Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul. Wahai beriman, taatlah Allah dan taatlah Rasul. Ali taat ke tidak? Ali taat ke tidak? Ali taat ke tidak? Jadi kalau tak taat, Ali apa sebenarnya waktu itu? Sayyidina Ali waktu itu apa? Dia menderhaka kah? Dia kufur perintah Rasulullah kah? Berdosa kah dia? Sini kena faham agama. Sayyidina Ali situ dia tak taat. Bukan dia menderhaka, tapi dia beradab dengan Rasulullah. Sinilah peristiwa ni, hukum fiqh yang cukup penting. Kita ada al-imtithal, mengikut seperti disuruh, dengan at-ta'addub, melakukan lebih mulia daripada apa dia suruh. Melakukan beradab dengan dia, kita melakukan dengan lebih mulia apa dia suruh. Contoh, saya sebut dulu. Rasulullah SAW datang. Rasulullah satu ketika dia ada masalah, ada kaum bergaduh, dia keluar untuk menyelesaikan pergaduhan. Dia lambat datang. Jadi sahabat suruh siapa jadi imam? Sayyidina Abu Bakar. Jadi Abu Bakar imam dah. Jadi imam. Tiba-tiba Rasulullah dah datang. Orang bising. Sebab Rasulullah datang kan? Paling Sayyidina Abu Bakar paling belakang. Bukan ada ya. Kepala dia paling. Tengok-tengok Rasulullah sebelah di belakang. Jadi Sayyidina Abu Bakar nak berundur. Rasulullah apa? Nak berundur. Rasulullah tahan dia. Makna jangan berundur, tetap di tempat kau. Terus jadi imam. Tapi tetap Sayyidina Abu Bakar berundur. Rasulullah kena depan jadi imam. Tengok. Apa selesai solat, apa Rasulullah sebut pada Sayyidina Abu Bakar? Ya Abu Bakar, ma mana'aka an tusalliya bina idh amartuka. Ingat kata Rasulullah, wahai Abu Bakar, apa yang menegahmu untuk engkau terus menjadi imam kepada kami sewaktu aku amartuka? Mana amar? Perintah. Sepatutnya Sayyidina Abu Bakar kena taat. Rasulullah suruh jadi imam. Faham tak? Jadi dia tetap berundur ke belakang. Adakah Sayyidina Abu Bakar dikira menderhaka? Melawan Rasulullah, melawan perkataan Rasulullah. Apa dia jawab? Ma yanbaghi li ibni Abi Quhafah. Tidak layak sama sekali bagi ibni Abi Quhafah, putra Abi Quhafah. Sebab apa? Abdullah bin Abi Quhafah, nama Abu Bakar. An yusalli baina Rasulullah. Tidak layak untuk dia solat depan Rasulullah. Rasulullah belakang dia. Tak layak. Maknanya dia beradab. Jadi tak ada masalah lah. Tak adalah timbul kalau faham sunnah Rasulullah ini, faham cara hidup Rasulullah, faham kefahaman sahabat tentang Islam ini, tidaklah timbul istilah bid'ah tambah sayyidina dalam apa? Dalam salawat pada Nabi. Tidak timbul istilah tu. Kalau kita faham Islam ini seperti yang sahabat faham, kita faham sunnah Rasulullah ini seperti sahabat faham, tidak timbullah perkataan apa? Bid'ah tambah sayyidina dalam salawat pada Nabi. Memang Rasul sebut, ya Rasul, hadis,
Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika id amara Allah an nusallika fi salatina? Wahai Rasulullah, bagaimana kami nak salat pada engkau apabila Allah perintahkan salat pada engkau? Ya ayyuhalladzina sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai beriman, salatlah ke atasnya, salamlah ke atasnya. Macam mana kena buat? Qulu, katakanlah Allahumma salli ala Muhammad. Perintah Rasulullah, katakanlah itu perintah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Imtisal. Kita taat Allahumma salli sama. Kita beradab Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu kita beradab. Kita imtisal Allahumma salli ala Muhammad. Jelas tak? Boleh? Sebab tu kenapa? Faham? Sebab tu Allah. Kita balik tadi. Aywa. بقوله لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك والله تعالى أعلم. دخل وقت أي سؤال يطلع أيه طويل جدا. الله ضاع سؤال. دخل وقت لما إلى كم بقي؟ طويل ولا سؤال؟ Ayo, qul. Assalamualaikum Ustaz. Assalam. Boleh jelaskan secara detail apa hukum manusia yang berkemampuan mengambil bukan hak dirinya, seperti rumah PPRT, perumahan penempatan rakyat miskin, dan mereka dapat rumah tersebut melalui jabatan kerajaan menggunakan orang dalam, dan mereka sewakan rumah tersebut kepada orang lain, sedangkan mereka dari segi syarat tidak layak dan berkemampuan ada rumah sendiri. Mohon penjelasan. Okey. Sekarang tak mau penjelasan, jelas sudah. Jelas tak jelas? Okey. PPRT, perumahan rakyat apa? Termiskin, disediakan untuk orang tak berkemampuan. Tapi kau ada hubungan dengan MPT ke MPK ke semua dengan kerajaan negeri apa? Kau pemohon untuk diri kau. Sedangkan kau gaji kau 3,000, 5,000, 10,000. Ada. Faham tak? Kau ada hubungan MPT, kau ada hubungan pegawai ni, bagi kau satu ya, kau ambil. Halal tak halal? Saya rasa tak perlu penjelasan tu. Jelas tak jelas? Halal tak halal? Zalim tak zalim? Zalim tak zalim? Ada hak tak tercicir? Siapa hak tercicir? Orang miskin yang tidak ada kenalan. Sebab zaman kita hidup sekarang ya, zaman kiri kanan kita penuh dengan penganiayaan, penuh dengan kezaliman. Sebab tu Allah tegaskan apa? Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wahai hamba-hamba aku, Allah sebut inni haramtu zulma, aku yang mengharamkan kata diri aku kezaliman. Kalau Allah nak zalim kepada kita, tidak sedikit pun mengurangkan sifat ketuhanan dia. Kalau Allah zalim kepada kita, dia tetap Allah yang mempunyai segala sifat-sifat kesempurnaan, mempunyai segala sifat ketuhanan. Tapi Allah sebut inni haramtu zulma al-nafsi, aku yang mengharamkan kezaliman ke diriku. Faja'altuhu bainakum muharrama, maka aku jadikan antara kamu sebagai satu benda yang diharamkan. Ambillah hak orang lain untuk apa? Untuk disoal depan Allah nanti tentang kezaliman yang kita lakukan. Boleh? Okey, wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wal batila batilan warzuqna wa la taj'al multabisan alaina fanadhil waj'alna al-muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma fil bala wal waba wal fahsya'i al munkar wal mihan wal fitan ma ghayruk. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.